DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay no do mga tugang Huwebes po ngunyan, petsa 23 sa bulan kan Enero 2025, asin inian Bareta alas 12, kami ang senong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daingiba. Enot sa headlines, ito yung darakula mga bareta ngunyan sa lado lokal, pagkumemorar sa ika-125 taon kan Battle of Legazpi kasubagong aga sa Legazpi City, naging solemne mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Legazpi nangenot sa aktibidad. Mga pangyayari sa Battle of Legazpi kan Enero 23 taon 1900 ipighiras kan sarong Bicolano historian. Ama kanawarang tripulante dahil na madadagos na magbiyahe pasiring sa Estados Unidos, partikular na sa barko na sinakyan kan sa iyang aki, makalis na dahil magtugot antag sa diri kang barko. Mga residentes kan Purok 4 kan Barangay Peñaranda, Legazpi City nahahampangunyan sa problema, makalihis na saraduhan kan PNR ang pigaagihan kaini paluwas sa indang lugar. Sa lado nasyonal, Senate President Jesus Escudero pinaimutikan ang sahot na may blankong pahina sa BICAM report kan 2025 national budget. Extrajudicial killings gustong gibuhon na special heinous crime. LGU kinarampag ang grupo ni mga konsumidores na iaktibar ang mga Price Monitoring Council. Office of Civil Defense nakisimpat siya sa mga naapektaran kan linog sa Taiwan. Sa ibang nasyon, mga bihag na seafarers ka mga rebelding Houthi binuhi anak kay banan ang 17 Pinoy seaman. Baretang Sports, Miami Heat dai pinagios kan Portland Trail Blazers sa nagpapadagos na laban sa NBA. Yan ang headlines. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Naging solemne ni ka-125 taon na pagkumemorar kan Battle of Legazpi kasubagong aga sa Battle of Legazpi Pylon Monument sa Quezon Avenue, Legazpi City. Ini ang pinanginutan kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa pangingenot man ni Alcalde Alfredo Garbin Jr. kasabay ang mga miyembro kan sangguniang panglungsod kan Legazpi, mga department heads, principal at mga estudyante kan Ibalo na sin Legazpi Port Central School, mantang presente mandigdi si Police Regional Office 5 Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon as iba pang lokal opisyal kang pulisya sa Legazpi. Pinanginutan man ni Reverend Father Francis Binaya ang sarong pangadji bilang pagpuon ng aktibidad na sinundan ka mga mensahe ka mga opisyal kang gobyerno sa syudad asin wreath-laying. Si Albay 2nd District Congressman Joey Salceda inimbitara na maging speaker sa aktibidad kung saan ang mensahe kini pigbasa ni Konsehal Joseph Philip Lee. Tinawan doon digdi ang importanteng papel na piggampanan ka mga Bicolanong revolusyonaryo para depinsanan riyon kontra sa mananakop para makuha ang katalingkasan. Sa ultimo, pinangapudan kang kongresista ang pagkasararo kang gabos para sa pagrambong kan ekonomiya asin katalingkasan kan gabos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Kasabay kan pagkomemorar sa ika-125 taon na pagkomemorar kan Battle of Legazpi, ipanaliwanag ni Abdon Balde Jr., sarong historian asin contemporary Bicolano writer ang pangyayari kan Enero 23 taon 1900. Sigun sa iya, makalihis na ipabakal kan Espanya ang Pilipinas sa Amerika sa kantidad na $200 million. Namakot ang Philippine-American War kan Pebrero taon 1899. Dahilan para ulangon kan 800 na mga revolusyonaryong mga Bicolano asin Pilipino ang exportation kan mga produktong abaka sa pantalan kan Albay. Naapektaran kaini ang mga traders na Amerikano dahilan para suguon si General William Kubi
na bukasan ang mga pantalan kan Sorsogon asin Albay. Enero 23 taon 1900 kan mag-abot sa Legazpi City ang tulong barko na Nashville na nagdaong sa may Kapuntukan Hill, Castellano sa San Roque asin Vino sa pantalan kan Puro. Duman na hiling kan mga Amerikano ang mga nakaposisyon na Pilipino kung sa inhali sa 800 na revolusyonaryo. Sa 800 digdi ang nagagamit nin armas na sundang asin pana mantang 200 sana an may mga badil. Makalihis ang balyuhan nin putok nin badil, luway-luway na nagdulag ang mga Pilipino asin grabing naapektaran ang mga bodega, asin sarayanin abaka, harani sa mga pantalan. Dahilan kaini, 172 na mga Pilipino ang nagadan, asin dakol ang lugadan kumpara sa mga Amerikano na wara nin garong nalugadan asin nagadan. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Balde, sinabi kaini na may mga nagkapira siyang rekomendasyon sa Legazpi LGU para sa nasabing pylon kaibahan na ang pagsurat sa National Historical Commission para baguhon ang nakabugtak digding marker kung sa insalaan spelling kan apelido ni General Kubi asin ang informasyon na nangingenot sa mga Pilipinong revolusyonaryo an si Antero Reyes bako si Antonio Reyes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. We understand today na malalawos ang pagbiyahe ni Kapitan Toto Bubiles Jr. kang Barangay San Roque, Tabaco City, pasiring sa Estados Unidos para personal na bisitakan ang barko na sinakayan kan sa iyang aki na si Ralph Anthony Bubiles na nawawala poon pa kan Disyembre 5, 2024. Inang kinumpirmar sa DCGB News ni Bubiles, makalis na magsayom ang tagsadiri kang barko na tugutan siya sa nasabing plano. Sa pagipag-uron kan DCGB News kay Kapitan Bubiles kasubagong aga, sinabi kay ni na sa 2 beses na pag-uuro ninda kay Bananan Parola Maritime Agency, kampang ang Department of Migrant Workers Bicol, wara ininin update na naitatao sa iya sa pagsasabing pigalat manindan report hali sa Panama State asin US Coast Guard, mantang naghagad pa nin sarong simanang plaso para makuha ang nasabing dokumentos. Sinabi ni Kapitan Bubiles na kaibanan sa nadiskubre niya na peke ang pirma kan sa iyang aki na sinumitir kan agency sa Philippine Overseas Employment Administration na nagpapatunay na dakol ang lapses and discrepancy kan manning agency. Sa ibong kaini na buhayan ang pamilya Bubiles, dalan tasaro o duwa sa mga kaipuhan ni Ralph Anthony ang nagpadara o kaibanan ni Ralph Anthony ang nagpadara sa indani mensahe na handa na magtaon ng impormasyon sa totoong nangyari mantang naghalat pa ni Paulion kang barko dahil tapos naman ang kontrata kay ni. Pinasalamatan man ni Kapitan Bubiles si ako Bicol Representative Attorney Jill Bungalon dahilan sa pag-assistir kay ni sa naging pagtiripon kanakalis na simana. Nakapagundukta naman in privilege speech si Bungalon sa Kongreso, may kinaraman sa nasabing sitwasyon asin ipigrefer naman ni sa magkakanigong komitiba para sa pagkondukta ng congressional inquiry. Ipinahayag man ni Kapitan Bubiles na makusugan sa iyang pagtubod na buhay pa dahil sa wala manin mga sinyales na namatian nagadanaan sa iyang aki. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nahahampangon yan sa problema ang mga residentes kan Purok 4 kan Barangay Peñaranda, Legazpi City, makalihis na saraduhan kan manihamiento kan Philippine National Railways. Andala na pigaagihan kan mga ini sa pagsasabing pagsadiran o pagsadiri ninda ini. Ini ang kinumpirmar ni Kapitan Marife Velasco sa DCGB News, makalihis na nagkapirang mga apektadong residentes ang nagpaabot in informasyon sa estasyon manungod sa sitwasyon digdi. Paliwanag ni Velasco na nagkapirang beses na siyang nagbalo na makipaghuron sa PNR para maghagad nin konsiderasyon para sa iyang mga residentes, alagad solamenteng ansadit na agihan an itinao kaini, alagad sa mga panahonin kalamidad asin emerhensya, ini pwedeng buksan. Dahilan kaini ang mga nakaistar digdi ang kaipuhan na maglibot papasiring sa Orosite para makaluwas sa barangay. Sinabi ni Velasco na nasasabutan niya ang PNR dahil sa sadiri ninda ang daga, alagad na hadit siya. In kaso magkaigwanin sa o iba pang emerhensya sa lugar na posibleng makompromiso ang kaligtasan kan mga nakaistar digdi. Kasabay pa digdi ang problema sa basura dahil sa dai basta-basta nakokolekta ang mga basura digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad.
Ipinapundo ni ginubatan ABC Federation President Kapitan Ando Namya ang konstruksyon ng sarong istruktura sa Purok 7, Barangay San Francisco na pigsasabing mapakusog kan internet connection sa mga eskwelahan. Sa pagipag-uron kan DCGB News kay Kapitan Namya sa inisyal na impormasyon na nakuha niya, proyekto ini kan Department of Information Communications Technology o DICT, halaga ng problema, wala ini informal na koordinasyon sa sindang barangay. Dahil nagipag-complican mga kaipuan na dokumentos, wala nin public hearing na ginibo asin basta na sa nang nagrenta o nag-arkila nin daga na tutugdukan kan istruktura. Mientras na naka-afektar man ini sa linya kan tubig pasiring sa mga residentes haran ni Digdi. Sinabi ni Kapitan Namya na kaipuhan ining mag-agi sa sanggunang bayan kang ginubatan bago formal na tugutan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Nakuakan munisipyo kan Bakakay Albay ang kampyonato sa sekundarya sa ginibong cluster meet sa Primer Distrito kan Albay. Sa resulta kan kompetisyon na natipon kan DCGB News, naiuli kan Bakakay ang 58 na gold, 39 silver asin 37 bronze. Sinundan ini kan Tiwi na may 58 gold, pig 29 silver asin bronze. Nasa ikatulong pwesto naman ang mga atleta hali sa malilipot na may 42 na gold, 22 na silver, 30 na bronze. Nakuakan malinaw ang ikaapat na pwesto na may 19 gold, 22 na silver, asin 43 na bronze. 17 gold, 29 silver, asin 33 na bronze ang naiuli kan Rapu-Rapu asin an Santo Domingo ang nakakuanin 14 gold, 42 na silver asin 36 na bronze. Ang cluster meet ang pinunan kan Lunes, Enero 20 sagud 22 kung saan ang mga atletang nanggana digdi ang marepresentar para sa palarong panlalawigan nagigibuon sa masunod na semana. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Sa iba pa niya itong mga bareta, 37 mga pamilya hali sa Barangay San Miguel, Bula, Camarines Sur, ang naging beneficiaryo kang Community Passion o Compassion Project na piginisyar kang Department of Environment and Natural Resources o DENR, Association of Career Executives sa Saldiwa Alab Class. Sa impormasyon ay pinaluwas kang DENR Bicol, kaibanan sa mga naitao ang mga food packs, tubig, hygiene kits asin plastic mattresses. O beto kanina makapagtaonin asistensya sa mga pamilyang nangangaipo na nahampang sa mga hagyat. Sa minsay ni DNR Bicol Regional Executive Director Francisco E. Migla Jr. hinagad kini sa mga residentes kanasabing barangay na suportaran ang implementasyon kanahin siya kansendang mandato asin mag-adaptar nin sustainabling mga lakdang para mapangatamanan ang kapalibutan. Naglalao man ang ahensya na positibo ang magiging kasimbagan kong komunidad sendang pangapudan para magkaigwaman din inisyatibo na malabanan ng climate change asin mamitigar ang epekto kini arog kan makakusog na bagyo, tagmara, landslides, pagbaha asin ibaba. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Nadugangan pa ang mga testing center kan Professional Regulation Commission Bicol para sa Criminologist Licensure Examination sa Pebrero. Ini ang pinag-anunsyo kan PRC Bicol. Makalihis ang ipinaluwas na PRC Resolution Number 1943 Series of 2025 kung saan tinugutan na magkaigwanin testing center sa Naga City para sa exam sa Pebrero 5, 6, asin 7. Katakod ka ini para sa mga aprobadong examinees kan ahensya na gustong magbalyo nin testing center ang kaipuhan na makipagkoordinar sa indang opisina bago mag alas 3 nin hapon sa Enero 24, 2025. Tinaawan doon man kan PRC Bicol na ang mga request para sa pag-transfer kan testing center ani aagi man sa proseso asin pag-aprobar kan sa indang direktor. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Kinilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Konkon sa karsel ang sarong persona na konsideradong street-level drug personality sa siyudad kan Legazpi makalis ang pigginibong operasyon ka mga otoridad asin nakuha sa iya ang 5.8 gramong shabu.
Sa impormasyon ay pinaluwas kan Legazpi City Police Station alas 7:35 ning banggi kan Martes kan madakop si alias Jake kan na pinagsarong puwersa ka mga personalis kan Ipatura Albay Provincial Police Office asin Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa koordinasyon sa PIDEA Bicol. Sigon sa Ipatura, kantidad 39,440 pesos ang na-recover na droga sa suspitsado dahilan para sa angatan inining kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngunya ng suspitsado, nasa kustudya na kan Legazpi City Police Station para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pigahanda na ngunyan kan Tabaco City Police Station ang kasong isasangat sa sarong pedicab driver makalihis na madakop sa ikinasang drug by bust operation kan mga otoridad kasuhapon Enero 22, 2025. Sa informasyon na ipinaluwas kan Tabaco City Police Station, katuwang ninda digdi ang mga personahes hali sa Albay Maritime Police Station asin Philippine Drug Enforcement Agency Bicol kung sa inadakop ang driver sa Purok 1 kan Barangay Bacolod asin nakuha sa iya ang sarong pidaso nin heat sealed transparent plastic sachet na may kantidad na sobra sa 6,000 pesos asin iba pang non-drug items. Sa presente, ang Tabaco City Police Station padagos sa saindang kampanya kontra sa illegal na droga bilang parte kan mandato na mamantinir ang katrangkilohan sa syudad. Mga tugang primerong party po yan kan sa tuyang Bareta alas 12 Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly.
Sa mga bareta niya to sa lado nasyonal, ipinahayag ni Senate President Chis Escudero na daing blankong entries sa 6.352 trillion pesos na national budget na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa taon 2025. Ini kasunod kang ginibong pagtuyaw ni na dating Presidente Rodrigo Duterte asin Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab sa mga pagkakaiba sa report kan Bicameral Conference Committee sa naaprubaran pa sa ng national budget. Sinabi ni Escudero na daipang pigdeklarar na unconstitutional na bicameral report, committee report asin daipang pigdedemanda sa korte. Ang pigdeklarar na unconstitutional iyo ang lay mismo. Ang General Appropriations Act produkto kan committee report na pigkwestiyon asin kompleto ang lay daing kulang daing blanco si kumpakay Escudero. Nagtutubod pa si Escudero na posibleng may kinaraman sa nagraraning eleksyon ang motibo ni Ungab na dating chairman kan House Committee on Appropriations. Sinabi pa niyang sa mga masuludal daw dahil na dapat mabigla sa dagdag pang atake. Enot nang sinabi ni Senate President Pro Tempore Jengo Estrada na imposible na magkaigo ng blank entry sa Bicam report. Tinawanin doon kan senador na wala siyang nariparo may kinaraman digdi. Maging si Senador Joseph Victor Estrada o JB Ejercito nagpahayag na wala siyang pinirmahan na naglakop na blankong Bicam report. Isinulong ni House Quad Committee Overall Chairperson asin Surigao del Norte Representative Robert A. Barbers nagibuho ng sarong Special Heinous Crime an Extrajudicial Killing o EJK na separado sa kasong murder. Sa pagdangog kan House Committee on Justice, sinabi ni Barbers na ang intensyon kan mga autor kan propwestong Anti-Extrajudicial Killing Act o House Bill 10986, iyoan magkaigwanin separadong lay para sa mga estate agent o law enforcers na makakagadanin daing legal na basihan. Ang propestong nabilog sa ginibong investigasyon kan Quad Committee may kinaraman sa extrajudicial killings sa implementasyon kan War on Drugs campaign kan Administrasyong Duterte, illegal na operasyon kan Pogo asin pagpabakal nin ipinagbabawal na droga. Uyon man ang Office of the Solicitor General sa propwestong lay. Mientras tanto, inagad kang grupong Alliance of Concerned Consumers in Electricity and Social Services o ACCESS na paganahon na ang Price Monitoring Council sa tao ka naglalangkaw na presyo ni ibang mga produkto sa Pilipinas. Sinabi ni ACCESS President Winnie Sancho na nisusog sa Republic Act 10623 ang lay na nagtataon ng proteksyon sa mga konsumidores kontra sa grabing pagitaas kang presyo ng mga produkto. Apelasyon ni Sancho sa mga city as in provincial government na i-reactivate sa lalong madaling panahon ang mga nasabing konseho para mabantayan ang pag-aumento ng presyo ng mga produkto. Hinagad man ni Sancho sa mga LGU officials na magkondukta na ng emergency meeting kaibanan ang manibaibang stakeholders para masimbagan ang price stabilization sa tawag ang pagitaas ng presyo ng mga basic goods, services asin mga petroleum products. Pwede man na magbilog na ng task force na magmomonitor sa presyo, supply chain asin iba pang aktibidad sa mga merkado. Pigir komendar man kang grupo ang implementasyon kamang konkretong economic relief measure para masimbagan ang presenteng sitwasyon. Kinabibilangan ini kan price control as in regulation, arog kang paglatag ng price ceiling sa mga pangenot na produkto, tanganing mapugulan ang anuman na pagbalo na pagbintay sa lado kan mga retailer o mga negosyante. Nakisimpat siya ang Office of the Civil Defense o OCD sa mga biktima kan magnitude 6.4 na linog na yuminugyog sa Taiwan kan Enero 21. Nagresulta ang linog sa 27 na lugadan, mga landslide asin darakulang danyo sa mga harong. Ipinahayag ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na nakikisumaro ang Pilipinas sa Taiwan sa pagpapalakop ng disaster resilience. Inumaw man ni Nepomuceno ang pagpautob kan Taiwan nin mga modernong lakdang asin pagiging handa kaini sa kalamidad. Kaibahan digdi ang pagpapakusog kan building codes para sa mga edipisyong quake resistant asin ang pagbugtak nin early warning system na nagtataonin patanid sa publiko sa makusog na paglinog. Ang Pilipinas asin Taiwan parehong pirming nakakamati nin mga linog dahil sa lokasyon kaini sa pag-ultanan kan duwang tectonic plates harani sa Pacific Ring of Fire. Hinagad kan OCD sa mga Pilipino na magkasararo asin maging handa sa anuman na kalamidad.
Sa iba pang baretang nasyonal, binago kan Department of Labor and Employment o DOLE ang guidelines sa pagtataonin Alien Employment Permit o AEP sa mga dayuhan na nagtatrabaho sa nasyon. Sa bagong guidelines, pinasimpli ang pagkondukta ng labor market test as in pinagbiyo sa sarong publikasyon sa periodiko na may general circulation. Epektibo ining nagpababa sa gastos sa sinpanahon nin paghalat para sa mga employer as in dayuhan. Tinapikman ang Field Job Net, an official job matching portal kang gobyerno na i-post ang mga patakaran na pigigibong mas marhay asin silag ang proseso para sa mga employer asin job seeker. Sigong kay Labor Secretary Benvenido Laguasma na ang binagong mga regulasyon kan AEP sinyal nin sarong importanteng lakdang para sa rasyonalisasyon ka mga rekisitos asin pag-streamline sa pagproseso ka mga permiso sa trabaho. Ibinamidbin man sa guidelines ang economic needs test sarong kritikal na polisiya sa pag-uugid ka mga aplikasyon kan AEP na pigagamit sa pag-aadal kang pangangaipo nin pagkuha kan mga foreign nationals base sa availability kan mga kwalipikadong oberong Pilipino. Sinabi pa ng lakdang may kamawutan na maprotiran man ang local employment opportunities asin masairarom sa public consultations sa mga masunod na bulan tanganing masiguro ang inclusivity asin relevance dagdag pa ni Laguasma. Nagbaba ang numero kan mga barangay na apektado kan African Swine Fever o ASF sa nasyon kan Enero sigon sa report kan Bureau of Animal Industry o BAI. Hali sa 225 na barangay kan Disyembre 27 taon 2024 na napairarom sa red zones o mga lugar na may aktibong kaso ng ASF. Nagbaba ini sa 133 na barangay base sa pinakahuring report kan Enero 10, 2025. Na-i-report ang mga apektadong barangay gikan sa 8 rehiyon kaibahan ang Cordillera Administrative Region o CAR, Ilocos, Central Luzon, Calabarzon, Bicol, Central Visayas, Eastern Visayas, asin Soc-Sargen. Enot nang sinabi kan Department of Agriculture o DA na nakatabang ang istriktong border checkpoint asin pagpabakuna kan AVAC live vaccines sa pagpapagian kan epekto kan ASF sa industriya kan pag-urig o hog industry sa nasyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, binawian na kan Houthi rebels kan Yemen ang mga bihag nindang crew kan MV Galaxy Leader. Ang nasabing barko sa indang binihag poon pa kan Nobyembre 2023 kan pinunaninda ang pag-atake sa mga barko na nag-agi sa Red Sea. Kaibanan sa mga crew digdi, iyo ang 17 mga Filipino seafarers kan nasabing barko. Ang nasabing lakdang kasunod man kan ipinautob na ceasefire sa pagultanan kan Hamas asin Israel. Sigon sa Houthi rebels, nakayaan ninda ginibo ang pagpapalibre sa mga seafarers dahilan man sa ginibong pagkikapaguron ka mga mediators na pinanginotan kan Oman. Baretang sports, dai pinagios ang Miami Heat kan Portland Trail Blazers apisar kan fourth quarter scoring run kan team. Pinanginota ni Portland small guard Anthony Simons ang Blazers asin nagkamada nin 24 puntos mantang 22 na puntos asin 15 na rebounds ang naiambag kan sentrong si DeAndre Ayton. 5 iba pang player kan Portland ang nagkontribo nin tig double-digit points. Sa primerong tulong quarter kan team, pugol na kan Portland ang 20-point lead sa score na 97-77. Sa fourth quarter, ginibo kan Miami ang fourth quarter scoring run as sinagibon na magrehistro nin 30 puntos. Sa laog nin 12 minutos, mantang 19 puntos na ang naibalos kan Blazers. Alagad bako man supisyente ang score running kan Miami para punason ang 20-point third quarter lead kan Portland. Natapos ang laban sa score na 116-107 pabor sa Portland. Naulso na sa 21 all ang Heat kasunod kan pagkadaog mantang pugol man kan Blazer ang 15-28 win-loss record. Sa satuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, Moonpals, ana po sa sarong stuffed toy sa Amerika na makakatabang para sa mga individual na may autism, ADHD, anxiety, insomnia or sleep disorders, asin iba pa. Sigon sa mga naka-imbento kini, sa paagi kang kugos kan Moonpals, luway-luway ining nakakapagtaon ng therapy sa sarong persona na may namamatean. Automatiko ining nagagamit ng therapeutic technique na inapod na deep pressure stimulation. Sa bagay kan simpleng
posibleng paggugos o pagkapot sa moon pulse, makakapag-relax ini sa nervous system. Sigon sa pag-aadal man ka mga eksperto, ang therapy makakapag-release ng sense of calmness as in peace. Istorya na iiba. Sa tabang kansarong diver expert, nalampasan kan Canadian photographer na si Stephen Haining as in model na si Chiara Antoski. An sa diring Guinness World Record, makalihisindang mag-photoshoot sa may rarom na 163.38 feet underwater harani sa Florida. Enot na irehistro ninda Haining as in Antoski ang record kan 2021 para sa titulong Deepest Underwater Model Photoshoot sa rarom na 21 feet. Ang makasaysayang photoshoot ang ginibo sa Hydro Atlantic Shipwreck sa kadagatan na harani sa Boca Raton. Sa tabang ni Wayne Fryman, sarong eksperto sa diving, salbado asin matrayumpong nagibo ang photoshoot sa irarom kan dagat. Enero 23 kan taon 1899 o 1899 kan ininauguraran ang primerong republika ng kan Pilipinas o mas midbid bilang Malolos Republic sa Malolos, Bulacan kung saan si General Emilio Aguinaldo ang presidente. Kan magbalik si Aguinaldo sa Pilipinas hali sa Hong Kong, plinano niya ang pagbilog kan gobyernong Pilipino na minapahiling kan kakayahan ka mga Pilipino sa paggogobyerno. Pigdeklarar niya ang katalingkasan sa Kawit Cavite kanunyo 12, 1898 sa pagtubod na mas magiging makusog ang paglaban ka mga Pilipino sa mga Kastila. Sa pagtukaw ni Aguinaldo sa pwesto, inadaptar niya ang Konstitusyon Politika de la Republika Filipina na makukuha sa Philippine Constitutional Convention sa Baraswain Church sa Malolos kan Enero 1899, tanganing salidaan ang diktadoryang paggogobyerno na pinagtalaan kan kasunduan sa biak na bato kanunyo o kuya Hulyo 7, 1897 o 1897. Alagad dayman nagaloy ang nasabing republika ini matapos na madakop si Aguinaldo kan mga Amerikano. Mga tugang yun na po ang kabilugan kasatuyang alas 12 mga kabareta at tinipan na sing kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa parang kanakatuwang niya to sa pagsurat kang bareta Angel Mustaza, doon man sa newsroom sina Jenny Machueleran asin Mary Joy Jaresco. Hello kay King Rinaldo, nakadabay po dyan sa Bangkiruhan. Siriman si Dansky San Juan, good afternoon po, watching from Barangay 19. Sa Kabangan, may pakiulay sa presidente kan St. Vincent Village. Barangay 19 Kabangan, baka daw po pwede press, nabuksan nyo na ang gate. Since lockdown, until now, day pa daw po nabubuksan. Siriman si Tansing Ascutya Baitan, nag-aantabay. Sa pangarap po ni Kuya Nems Flora sa lado teknikal, yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Sa pangarap kabilo na tropa ka Megaforce Patrol at sa mga tabagan-tabay sa 729 kilo sa pitang ka mga radyo sa DCGB News Online Facebook page sa DCGB YouTube channel, sinuman sa DCGB Live App. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Marlila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta, ngunya